Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'ana bima 'allamtana wa zidna ilman ya rabbal alamin. Sangkariko ng mga yaga-subaybay o yaga-paningag ng kanatan mayo muhadara o live sining mga wakto na yani adun. Kaya panganda ko kamukariko ng pagpanganda ng agama Islam. Kamagunawa ng Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mga alang ng Allah subhanahu wa ta'ala, uriyan ng kanatan pagpangsalam sangkariko. Piyaga pasampay nami yang kanami pagtaaziyah. Muna-muna sa kanatan mayong kanami mga sarili. Tamanda sang kariko ng mga kamusliman sang banwa o kundi sang interdunya gid talaga sang pagkawafat o pagkamatay ng Grand Mufti ng Saudi Arabia, kamagunawa ni Sheikh Abdul Aziz Ali Sheikh rahimahullah, na yani na alim bayagid akawapat adun ng mga siguro wapay sa kauras o sa kauras sobra. Ya dating yung balita, ya kalat dayon yung balita sa social media na yumuri da sang hadarat ng Allah subhanahu wa ta'ala, yani na matigam na ya isdar o ya pababa ng usakwan pa order mismo yang hari ng Saudi Arabia, kamagunawa ni King Salman ibn Abdul Aziz hafidhahullah wa atala fi umrih, na asambayangan si Sheikh Abdul Aziz Ali Sheikh adto sa masjid ng Turki bin Abdullah na masjid sa Riyadh, adto yan asambayangan mismo adto adon yung mayatnan. At the same time ya order yang hari na asambayangan yan ng salatul gaib. Salatul gaib yan yung pagsambayang sang mayat adun na absent, kibali wa adun yung mayat sang sambok na lugar o git asambayangan yan. Then ito asambayangan yan ng salatul gaib adto sang Makkatul Mukarramah sa Masjidil Haram o adto man sa Masjid Nabawi sa Madina o sang karikoda ng mga masjid entire Saudi Arabia, kagaya insyaallah maliwas yang salatul asar, mabus yang salatul asar kagaya ubos ng mga masjid o musalla insyaallah masambayang ng salatul gaib para sang kanaton mufti na ya mawapat. Pangintas ang Allah subhanahu wa ta'ala na ampunon niyang kanan mga kadusan o tarimaw niyang kanan sakripisyo o lugat para sang da'wa, para sang pag-indo ng agama Islam o pasudon yan sang surga ng Allah subhanahu wa ta'ala. Yupod yan sitong mga utaw na o sa kwan pa masid sang surganan ng way pagkwinta, away pagkwinta, away pagsiksa. Allahumma amin. Din tabya pa sining kan mo tripod na nga yan. Kwan daw. So mga alang ng Allah subhanahu wa ta'ala, sang kanatan mayo muhadara adun, ya makabutang asan sa kuan kanatan mayo caption o kuan status, yang topic ta mayo adun, yan pinatawag na mautul ulama, o yanin pagkawapat o pagkamatay ng mga ulama. O gid bago kita sumudsin yan gid talaga, magugudta muna kung uno yang kalabihan sini ng mga utaw o uno yang usakon papangkatan, yang status, yang level sini ng mga utaw kamagunawan ng mga ulama, particularly kanaton mayo ng mga kamusliman. Mga alam ng Allah Ta'ala, yagalong yang Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran, Qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun innama yatadhakkaru ulul albab. Law ng Allah subhanahu wa ta'ala paglonglongnan kay Muhammad,
parihas da balawnan itong mga utaw na yamang katigam awa apang katigam. So o sa kwan pa may nang pahiwatig ng Allah subhanahu wa ta'ala na yang utaw na aung kanan katigam sang sambok na butang bekugid yan ka magunawa sang utaw na way katigam nan sinyan na yung pinakadakwa, pinakalabi na klase ng pigatawag na katigam, yaning katigam pantag sang agama Islam. Yang katigam makapantag sang Quran ng Allah Ta'ala, sang mga hadith ng Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam, yaning katigam makapantag sang uno yang ipanghalal o ipangharam ng Allah Ta'ala o ng sinugunan o labida yang katigam pantag sang akida o doktrina ng Ahlus Sunnah wal Jamaah. So, lahigid talaga Allah ng Allah Ta'ala yung utaw na aung kanan katigam, matigam yan, sinyan ng mga butang, sangwa katigam. Agaw sa sini na ayatan mga Allah ng Allah Ta'ala, katigam ato, mamakamang ta, na yung Allah Subhanahu wa Ta'ala ipalabinan na Allah Ta'ala, yanin na mga ulama, yanin na mga mangkatigam sang agama Islam, sang kadaygan pa ng mga binawi ng Allah Ta'ala. Ipalabi ng Allah Ta'ala yung mga ulama. Ipalabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala yung mga ulama sang kariko ng mga binawinan. Sinyang ayatan na yamalambit na kagay na. Adun sang sambok pa na ayatan niya galong yung Allah Subhanahu wa Ta'ala, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Apatas lang nan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala yung pangkatan ng mga utaw na yamamaratyaya si kenlong nan kamayo asta itong mga utaw na ipangkaatagan silan, ikaridsken silan ng pigatawag na katigam kadag sang pigatawag na agama Islam. So yan yung mga ulama bagkugid ng ipalabi silan ng Allah Ta'ala sang kariko ng mga binawi bagkus ipakatas uman ng Allah Subhanahu wa Ta'ala yung pangkatan sini ng mga utaw. Agaw gani mga Allah ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sang sambok pa na hadith ng Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam kay yaning mga ulama, pioneering silan na yan nagpangadi. Di silan mamay mo mga ulama, mga mangkatigam, kung wasilan amangadi. Wasilan amangadi, wasan pagsakripisyo, wasilan pagtinlasayan ng pagpangadi sang o sa kwan pa sang kaisi nilan na di silan mamaupod sa mga ulama. Agaw sa sang sambok na hadith. Urmadig na hadith yung yaga gugud ng kadyawan o kalabihan sini ng mga utaw. Sambok na sagaw sinyan yaning hadith ng Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam na galong yan. Man salaka tariqan yatlubu fihi ilman salakallahu bihi tariqan min turuqil jannah. Sinulong nan yang atahaken nan, sinulong nan yang Muslim na atahaken nan yang dan. Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman atahaken nan yang dan supaya lang nan magtuntot ng katigam, supaya mangadi ng agama Islam, mangadi ng Quran o ng Sunnah, mangadi ng halal o ng haram, mamangadi ng insakto na akida, sino lang nan yang matahak sang dan ng pagtuntot ng katigam, na lang ng Allah subhanahu ng Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam, sahhalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah. Apakasayunon ng Allah Subhanahu wa Ta'ala para kanan, para sinyan ng mga utaw yan dan nilang padig sang surga. Kaya yung pagsudta man sang surga, muna-muna yung pagpamaratyaya kanan na Allah Subhanahu wa Ta'ala na insakto, yung paggubok ng kanan mga ipansugo, o paglikay pang sanggila ng kanan ipangsagda. Na kung oman mga utaw, sinimbabawan ng dunya na yamang kanawd, yamang katigam, kung uno yang ihalal o iharam ng Allah Ta'ala kanan isugo isagda, number one da yung mga ulama na yamang katigam sini agaw sa lompanilan, yang mga ulama, yang mga utaw na yung nagpangadi, yang pagsud nilan sang surga, grabing kasayon kay na nga, ikatigaman nilan yan, date nilan gubukun, supaya makasud silan sang surga ng Allah Ta'ala, aw matigam silan uno yang mga butang na akasud nilan sa naraka ng Allah Ta'ala na ikapanlikayan nilan. Di ka magunawa ng ordinary gid na Muslim na waa pa nga di yaga ibada sang Allah Ta'ala yaga sambayang aw gid dito sagaw lang ng Allah Subhanahu wa Ta'ala beke nang kamagunawa ng utaw na umpanan pangadi na beke gid ng sambayang yang yaga inang na ibada kay yang utaw na yung Muslim na ordinary gid yang awam gid na Muslim
kadalasan na ibada na kaya katigaman gid nan yang pagsambayan ng 5 na wakto. Yan gid yang kadalasan na ibada, pero yung mga utaw na aung kanan pangadi, yung mga din na agam Islam, bakagid sinyan yang ibada na kaya katigaman nan o yaga kainang nan. So ito yung isa sang kalabihan sini ng mga utaw. Then long pa ng Rasul sallallahu alaihi wasallam sumpay sinyan, wa innal malaikata la tada'u ajnihataha ridan li talibil ilm. Law ng Rasul sallallahu alaihi wasallam upod sang kalabihan ng mga ulama, sa benar-benar law nan yung mga malaikat, ay mga malaikat ng Allah Ta'ala, halos ipababa nilan yung mga paku nilan, yung mga pakpak nilan, ridan li talibil ilm, bilang pagkalini nilan sang utaw na igatuntot ng katigam. Mana, mismo mga binay ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaga bantog sa mga ulama, na halos yung mga malaikat na mangkabakka na mga binay ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mga binay ng Allah Ta'ala dita pagkiton o gid laong pa ng Allah Ta'ala yanin ng mga binaynan ay badum mukramun, mga allang na mangkadjaw ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yanin ng mga binay ng Allah Ta'ala, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Yang mga malaikat ng Allah Ta'ala di nilan pagsupaken yang suguan ng Allah Ta'ala kanilan, bagkus pegainang nilan, na halos yanin ng mga binay ng Allah Ta'ala na mangkabakka, halos ipababa nilan yang mga pakpak nilan bilang pagkalini, pagpasaya nilan sang mga utaw na igapangadi ng agama Islam. Wa innal alima la yastaghfiru lahu man fis samawati wa man fil ard wal hitanu fi jawfil ma. Isa pa sang kadyawan ng mga utaw na yan nagpangadi ng agama Islam, particularly ang mga ulama, laong ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, aw sa benar-benar nan yang utaw na matigam, yang alim, yung utaw lang nan na matigam sang agama Islam, kay di ubos ng mga ulama, mamalong tagid na ulama. Kay madega dun yung mga utaw na iga-claim na matigam silan, or pega-kila, pega-recognize silan ng mga utaw na mangkatigam mga ulama silan, o gayd sapad na katigam, sapad na ilmu ng agama yung ikapangadiyan nilan, o pega-dakwan lang sa mga utaw. Kamagunawan ng mga duatul bida', yan yung mga magdadakway ng bid'ah, magdadakway padig sa mga shirk, mga magdadakway padig sa mga bid'ah na mga gabukan, mga magdadakway padig sang sapad na akida, anaway labot nilang sini na mga kadyawan na igapangkalambitadon. Yang exclusive gid sini na kadyawan itong mga ulama na insakto yung akida nilan. Mga ulama na yagaunggat sa mga utaw padig sang insakto na akida, padig sang pagtawhid kanan na Allah Ta'ala, pagsambuk na kanan sang pagsimba, padig sang paggabak ng mga sunnat ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, paglikay, pag-abong ng mga gabukan ng mga shirk, mga bid'ah, o mga maksiyat kanan na Allah Ta'ala, yan na mga ulama. Mga ulama ng Ahlus Sunnah wal Jamaah, silan yang piapunto ng mga ayatan o mga hadith na igagugud, igaminsun makapantag sang kadyawan o kalabihan ng mga utaw na mga ulama o mangkatigam. Nalaw nga di ng Rasul sallallahu alaihi wasallam na yang utaw law nan na matigam, halos law nan magpangayo ng kaampunan adto sang Allahu Ta'ala, kariko law nan ng iyan sang 7 na lapid na langit o lupa. Mana uubos law nan ng binay ng Allahu Ta'ala, adi sang babawa ng dunya, pati adto sang langit, ubos silan magdua sang Allahu Ta'ala ng kaampunan para sang utaw na mga di sang utaw na yaga yaning aung kanang katigam sang agam Islam na pega papayapat, pega indunan yaning sang utaw. Mag-istighfar silan, magdua silan ng kaampunan para sang mga mangkatigam. Nalaw ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, wal hitanu fi jawfil ma, pati itong mga duwang kamang kabakka na mga isda adto sang tunga-tunga ng karagatan, mana duwang kabalyina. Aber inyang mga isda na mangkabakka adto sang yaning tinga-tinga ng karagatan ng dagat, apil silan magdua sang Allah Subhanahu wa Ta'ala ng kaampunan para sa mga utaw na ang kanilang katigam sang agama. Wa inna fadlal alimi alal abidi ka fadlil qamari laylatal badri ala sairil kawakib. Upod po man sang kadyawan o kalabihan ng mga ulama, sang ordinary gid na mga Muslim man itong awam gid, diga ibada, pero buka sila na matigam, wasan mga di, yang kalabihan lang ng utaw na ang katigam
sang utaw na way kadan katigam, kamagunawa lang nan ng buwan, yang full moon, sang gabi. Gabi adun, on full moon asan, na grabing kapawa, adun, yang mga biton asan, yan yung mga ordinary na mga manusya. But pasabot kung tanon tayang kalangitan alang ng Allahu Ta'ala, labida aw gabi, kung tanon tayang kapawa, na yaga kadulot ng pigatawag na full moon, dakwa na buwan, grabing kapawa. Grabing kapawa. Bukugid nan yang yaga kapawa, kundi pati ang mga yan sampalibot nan. Pero itong mga biton, pilada yung kapawa na kaatag nan. Minan yang matigam. Minan yang matigam. Mas madig yang kadyawan na yaga ka contribute nan sang agama Islam, labida sang mga kamusliman, puwira sang buko ng kamagunawan lang ng mga mangkatigam. Wa innal ulama warathatul anbiya. Aulong ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, aw sa binayang mga ulama lawnan, silan lawnan yang ganti, yang saksisor ng mga kanabinabiyan. Silan yang yapulis ang mga nabi. Wakit na paglaw na yung mga ulamata, mga nabi silan, baka kay yung pinaka-last man na nabi, yan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Awgid silan adun yung mga utaw na yasalo sang galbuk o mission ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, which is yang pagpasampay ng agama Islam. Yang pagpayag sini na agama, yang pag-indo sini na agama sang kautawan, yang yasalo sini na galbuk ng mga kanabinabiyan, yang kanatin mayu mga ulama. Wa innal anbiya lam yuwarrithu dinaran wala dirhama wa warrathul ilm. Law ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, aw yang mga kanabinabiyan lang nan, yang mga nabi sinugo ng Allahu Ta'ala, way imana nilan, way ipamana nilan sang kanilan kauman, sang pamilya nilan na unuman nakakawasan, unuman nakayamanan sa dunya, mana, yamang kawapat yang mga kanabinabiyan, way ibili nilan sang ummat nilan, way ibili nilan sa mga pamilya nilan na unuman nakayamanan sinimbabawan ng dunya. Awgid yang ibili nilan, wa inna ma warrathul ilm. Law ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, yang ibilin, ipamanagid ng mga kanabinabiyan kanato, yang pigatawag na katigam na insakto sang agama Islam. Agaw sa yaning katigam sang agama Islam, katigam sang Quran o sang Sunnah, katigam makapantag sang halal o haram, katigam makapantag sang insakto na akida, yani yang kabilin gid na ibilin kanato ng mga kanabinabiyan labida ng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kaugani law ng Rasul sallallahu alaihi wasallam sang samuk na hadith, taraktu fikum ma in tamassaktum bihima lan tadillu min ba'di abada. Aunlaw nan duang kabutang na ibilin kulaw nan kamayo, na may kapanakmagan mayo yan ng madjaw, mana isa buhay mayo, pang ipangimunan mayo yan ng bunna ng madjaw insakto, adun alang ng Allahu Ta'ala, yaning igubuk mayo, yang lasaksang duwa na yan, di dalong nan kamuamalihis mamatading urian ng kanakpagkawa. Naunoy tonduwan na inyan lang ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, kitabullah, yang Quran lang na ng Allahu Ta'ala, aw yang sunnah ng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Yang gidyang kabilin na ibilin ka natin ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waday uno, yang insakto na kadag, katigam, pantag sang agama Islam, na yang yapasampaysan ka nato, yang kanatin mayu mga ulama, na yan nagpangadi, ibali utang na loob ta kanilan, na sabab sini ng mga tao ininang sila ng Allah Ta'ala na sabapan, maununo yani nakatigam na ibilin ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, makasampay uman kanato may na mga kamusliman. Agaw gani yung mga ulama, i-describe silan ni Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullah, lawnan, yad'una man dalla ila al-huda wa yasbiruna minhum ala al-adha, yuhyuna bi kitabillahi al-mauta wa yubassiruna bi nurillahi ahlal mauta ahlal ama, fakam min qatilin li iblisa qad ahyawhu wa kam min dallin taihin qad hadawhu. Law ni Imam Ahmad ibn Hanbal makapantag sa mga ulama, yung mga ulama lawnan, yad'una man dalla ilal huda, pega enggat lawnan nilan, pega dakwan lawnan nilan, itong mga utaw na yamang katading padigad pusang induan ng agama Islam. Wa yasbiruna minhum alal ada, aw yagas abar lawnan silan ng mga ulama sang unuman na mga
mga o sa kwan pa mga pagsubok laban kanilan sa pagdakwa nilan di kay di tamama dinay Allah ng Allahu Taala yang karasay ng gawbok ng mga ulama di lalim yang mission ng mga ulama maununugid mapreserba makatsakapan yang agama Islam kay kung man adun mga utaw na frontliner sila na yaga preserba ng agama kanaten asan sa pamanwata waday len kundi yan mga ulamata na ununda na mga batalo yang dating nilan batalo sang mga kwanpagid mga kalaban nilan mga bashers nilan long panang basa di makwan yang lugat ng mga ulama yang pagsabar nilan kaya dumdum nilan maununo yang agam Islam makapapayapat maununo makapapayapat yang insakto na induan yang insakto na akida ng agama Islam agosanin ng mga ulama igasabar silang sinyang kariko sangan ng agama Islam yuhyuna bi kitabillahil mauta yab mga ulama piagabuhi long nan nilan yang mga yamang kamatay pinaagi sang Quran ng Allah subhanahu wa ta'ala kay nyambut pasabot ng yamang kamatay asini itong mga utaw na halos waday pagpakabanasang agama Islam kay on hadith ng Rasul sallallahu alaihi wasallam na ikumparanan o iupamanan yang utaw na wada pagatadim sang Allahu Ta'ala kamagunawa lang nan nambuy o ng patay mana itong utaw na wada pagatadum sang Allahu Ta'ala, wada pag-ibada sang Allahu Ta'ala, yasinlaw nan silan ng mga patay na igapano-pano sining babawan ng dunya. Nayang kanaton mayo mga ulama, piagabuhi nilan inyan na mga patay, pinaagi sang Quran ng Allahu Ta'ala. Pinaagi sang pag-indo kanilan ng Quran, bakagin ng pagbasa, kundi yung pagpasabot, uno yung but ipasabot sang lasak ng Quran na pigabatya nilan, pigabatyata. Wa yubassiruna binurillahi ahlal ama aw yaning mga ulama ta umanlawnan piaga pakwan nilan pigapayag nilan piapakita nilan sang mga yamang kabuta yang pigatawag na sigay ng Allah subhanahu wa ta'ala mana madig yang mga utawa dun na yamang kakwan silan yamang kabuta silan si kinsang kabunna yamang kabuta silan si kinsang insakto na pagagama na yan yung mga ulama yang yaga pamulat sinyan ng mga utaw pinaagi sang sigay ng Allah Ta'ala pinaagi sang Quran ng Allah subhanahu wa ta'ala nalong pa ni Imam Ahmad fakam min qatilin li iblisa qad ahyawhu pilalawnan na mga yama patay ni iblis yang yama buy nilan na mga ulama tanawa dagidyan lang ng Allah subhanahu wa ta'ala sang lugat ng mga ulama ng pagdakwa pag-indo pilang ka mga yamang kabiktima ni iblis yang yama rescue nilan yang yama buy nilan fakam min qatilin li iblisa qad ahyawhu pilalawnan ka mga yama patay ni iblis mutasan ng yama patay ni iblis yamang kalihis na yamang katading ni iblis na qad ahyawhu na yama buy nilan barik mana yama buy nilan barik pinagi sa mga ulama sa sinyan ng mga utaw yang pag-agama kanan na Allahu Ta'ala wa kam min dallin taihin qad hadawhu o pilalawnan ng mga yamang katading, yamang katanak sa maturid na pag-agama, yung yama indo nilan ng mga ulama. So yan kaya lang ng Allah Ta'ala, pudyan sang kalabian ng mga ulama. Adon mga Allah ng Allah subhanahu wa ta'ala, laong pa ng Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran, Ya ayyuhalladhina amanu, ati'u Allah wa ati'u Rasula wa ulil amri minkum, order ng Allah Ta'ala. O kamulawnan ng mga yama maratyaya, pangagadlawnan kamusang Allahu Ta'ala, pangagad umanlawnan kamusang sinugo, aw sang mga leader, sa mga leader lawnan kamayo. Na yung ulul amr, na yung malambit sini na ayatan, lawnan kanatan mayo mga mufassiron o mga mangkatigam, humul umara wal ulama. Silan lawnan itong mga leader natin, mga leader tasan sa banwa at the same time yung mga ulama. So yan kaya lang ng Allah Ta'ala, iubligan kita, isugo kita ng agama nato ng pagpangagad sang kanatin mayo mga ulama. Wajib yung pagpangagad sang kanatin mayo mga ulama. Itong mga ulama ng sunnah, mga ulama ng tauhid, mga ulama na insaktong akida, wajib yung pag-agad kanilan alang ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa sini na ayatan. Agaw sa upod dyan sang kapatot o hak ng mga ulama yang apangagadan silan. Upod sang kapatot ng mga ulama yang apaningigan silan. Yang apangimunan, yang pagapanlaw nilan, pagadakwa nilan,
sangan na ya makasuwe pa sang Quran ng Allahu Ta'ala o sang sunnat ng Rasul sallallahu alaihi wasallam o kung yang pagdag nilang sininduan na yan ni kamagunawa ng pagdag ng mga salafus salih. Agaw sa mga Allah ng Allah subhanahu wa ta'ala, inna ihtirama ulama'il ummah wa taqdirahum wa ijlalahum wa nusratihim wa muwalatihim ahya'an wa amwatan aqidatun ya'taqiduha ahlul haq wa dinun yata'abbaduna bihi lillahi rabbil alamin. Agaw sa mga Allah ng Allah Ta'ala, yang pagrespeto lang nan, yang paggalang lang nan sang mga ulama sini na ummah, o yang pagkilas ang kanilang pangkatan sang kanilang level, yang paggalang lang nan o pagpakatas kanilan, o yang pagsuporta kanilan o pagkampi lang nan kanilan, either boy pamanyani ng mga ulama o yang kamatay da, akida lang nan yani. Akida, doktrina, prinsipyo lang nan yani ng mga utaw na piyagapang ng mga utaw na igaagad sang kabunna. Mana upod sang akida tayang paggalang, pagrespeto, pagpangagad, pagsuporta o pagtabang sa mga ulama, labida sang dakwa nilan. O upod yan isang pag-agama nato na piyagaagama takanan na Allah subhanahu wa ta'ala yang paggalang sang mga ulama. Ngawgani lang ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, laysa min ummati man lam yujillu kabirana wa yarham saghirana wa ya'rif li'alimina haqqahu. Laong ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, di laong nan inupod sang kanaken ummat, itong utaw na dinan, paggalang, pagrespiton, itong mga mangkatikadeng kanami. Aw di laong nan gyapon inagad sang ummat ko, itong mga utaw na di silan magkoy sang mga isu nami. Aw di uman nami lang nan inagad itong mga utaw na wapagakila, wapag-recognize sang kapatot lang nan ng kanami mga ulama. So dayta kilon, dayta i-recognize sa dun, yang kapatot ng mga ulama kanaton, aw igranta inyan kanilan, kay upod inyan sang pag-agamata kanan na Allah subhanahu wa ta'ala. Agaw gani, lang ni Sheikh As-Sa'di rahimahullah, isa sa mga mufassirun ng Ahlus Sunnah wal Jama'a lang nan, min aqidati ahli sunnati wal jamaah annahum yadinuna Allah bihtiramil ulama'il hudat ay yataqarrabuna ila Allah ta'ala bitawqiril ulama'i wa ta'zimi hurumatihim o hurmatihim. Laong ni Sheikh As-Sa'di rahimahullah lang nan upad lang nan sang aqida ng Ahlus Sunnah wal Jamaah, yang Ahlus Sunnah wal Jamaah lang nan yaga-aga masilan sang Allah subhanahu wa ta'ala, pinaagilaw nan sang pagrespeto, paggalang sang mga ulama na yaga pang guide sa mga uto padig sang insakto na pag-agama. Mana yaga pakasaid silan yang Ahlus Sunnah, yang mga uto na insakto yung akida nilan, yaga pakasaid silan sang Allah subhanahu wa ta'ala, pinaagi sang pagrespeto, paggalang o pagpakadakwa sa mga ulama. Agaw gani mga lang ng Allah subhanahu wa ta'ala, amay kalawnan amatay, idha mata al-alimu fashal jahlu wandaras al-ilm. Yani kayang mapasang. Amay kalawnan matay yang sambok na matigam labida sang sambok na banwa, sambok na community. Amay kamamatay yang mga ulama o abir sambok gid na matigam sang sambok na banwa, fashal jahl. Makatag yang pigatawag na kaawam sang agama Islam. Aw inay-inay mamatanak yang ilm, yang katigam sang agama Islam. Upod yan isang kapasang o kadilikaduan ng pagkawafat ng mga ulama. Amay kayang mga on sambok gid na matigam yang amatay sang sambok na community. Makalat yang kaawam sang agama aw magainay-inay matanak yang pigatawag na ilmu ng agama sinyan na banwa. Agaw sa mga lang ng Allah subhanahu wa ta'ala, yagalong si Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma, kharabul ardi bimauti ulama'iha wa fuqaha'iha wa ahlil khairi fiha. Long ni Abdullah ibn Umar, yang pagkasapad long nan nandun niya, pinaagi long nan sang pagkamatay ng mga ulama, aw ng mga utaw na ang kadag pantag sang mga hukuman o parkala ng agama Islam, yakila ng halal o ng haram, aw yang pagkawapat, yang pagka matay long nan uman ng mga utaw na mangkadyaw. Manitong mga utaw na igaibada sang Allah Ta'ala, pinaagi sang pagkamatay sininilan, labida ng mga ulama, mamasapad yan dunya iyadan billah.
Agaw gani, laong nang agaw sa mga Allah ng Allah subhanahu wa ta'ala, yung pagkawafat ng mga ulama, faqdul ulama'i khasaratun qadiha, wa mautuhum musibatun azimah, liannahum nurul bilad, wa hudatul ibad, wa manarus sabil, faqabduhum qabdun lil ilm, idh anna dhahabal ilmi yakunu bidhahabi rijalihi wa himilatihi wa huffadhihi. Mga Allah ng Allah Ta'ala, sa benar-benarang pagkawafat lang na ng mga ulama, dakwalaw na nakalugiyan o kawalan ka natin na kamusliman. O yung pagkamatay nila na dakwa na batalo, dakwa na testing, pagsubok ng Allah Ta'ala sinin na umma. Sabab yaning mga ulama natin, silan kayang sigay ng kanatin mayubanwa. O silan yang yiga pang guide sang mga utaw padigsang insakto na pag-agama. Silan adun yang kapawaan lang ng Allah Ta'ala na napiga basiyan ng mga utaw padigsang pag-agama kanan na Allah Ta'ala na yung pagkawafat ng mga ulama idto umanlaw nan yung pagkatanak ng katigam ng agama Islam kay yung pagkatanak lang nan ng ilmo katigam ng agama Islam amay tabulaw nan yan amay ka mangkatanak ditong mga utaw na yagada sini na katigam kamagunawa ng mga ulama. Agaw gani mga Allah ng Allah Ta'ala, yagalong si Umar ibn al-Khattab radiyallahu an, mautu alfi abidin, ahwanu min mauti alimin basirin bihalalillahi wa haramihi. Law ni Umar ibn al-Khattab radiyallahu an, yang pagkamatay lang nan ng 1,000 na bara ibada sang Allah Ta'ala. 1,000 ka bara ibada, pero bara ibada rin sila, pero bukusin namang katigam. Yang pagkamatay san nakadig ng mga utaw longnan, yang pagkamatay ng madig na bara ibada sang Allah Ta'ala, sarta di man bun sila ng mga ulama, awam gid sila, mas magan palongnan yan sa pagkamatay ng sambuk gid, na alim na matigam, na talaga ya kilagyod talaga kung uno yang ihalal o iharam ng Allah Ta'ala. So di basta-basta, baka nang basta-basta yung pagkawapat ng mga ulama. Kaya yung pagkawapat ng mga ulama, yung pagkawapat ng mga ulama, dakwa na kabinasan, dakwa na o sa kwan pa yuba sang umma Islamiyah. Agaw gani long ni qala al-Hasan rahimahullah kanu yaqulun mautul alimi thulmatun fil Islam la yasudduha shay'un makhtalafa al-layl wan nahar. Long ni Hasan rahimahullah maglonglong nan yang mga salaf ningaon na yung pagkamatay lang nan ng matigam, ng sambok na alim, sambok lang nan yan nakawalan sang agam Islam. Dakwa na kawalan talaga. Dakwa na thulma o kawalan. Dakwa na kalugiyan o kawalan sang agam Islam yung pagkamatay gid ng sambok na matigam. Na dilaw nan yan aka, o sa kwan pa aka tabunan, aber pa lumabay yung mga gabi o mga allaw iyadan billah. Agaw gani si Sa'id ibn Jubair, sambok sa mga ulama ng tabi'in. Sambok gyapon niya ni sa mga estudyante ni Abdullah ibn Abbas radiyallahu an. Law ni Sa'id ibn Jubair, iusip si Sa'id ibn Jubair, ma'alamatu halakin nas. Uno law nan yang tanda ng pagkabinasa ng mga utaw sa sambok na community, law ni Sa'id ibn Jubair, idha halaka ulama'uhum, amay kalawnan matanak na mangkawapat da uman, yang kanilan mga ulama iyadan billah. Agaw gani sang hadith ng Rasul sallallahu alaihi wasallam yagalong yan. Inna Allah la yaqbidul ilman tizaan yantazi'uhu minan nas, walakin yaqbidul ilma biqabdil ulama. Law ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, sa benar-benarang Allah subhanahu wa ta'ala, dilaw nan abawiyun, yang katigam ng agama Islam nang basta-basta dagay dan abawiin sikin kanaton ng mga manusya. Baka daminan niyang pagkatanak ng ilmo kalitgid kita aparingaw ng Allahu Ta'ala sang kadagsang agama Islam. Di naminan niyang pagbawi ng Allahu Ta'ala sining katigam sang agama Islam. Awgay lang nan yung pagbawi lang nan ng Allahu Ta'ala, yung abawiin dalong nan ng Allahu Ta'ala yung katigam sang agama Islam, pinaagi lang nan sang pagkamatay, pagkawafat ng mga ulama, ng mga mangkatigam sang agama Islam. Hatta idha lam yatruk aliman, ittakhadhan nasu ru'usan juhalan, fasu'ilu, fa'aftaw bighayri ilmin, fadallu wa adallu. Din mga lang ng Allahu Ta'ala,
amay kamay tabudain niya na doon. Amay kalong nan sang sambok na community, waday masama na aber sambok kuman na matigam, wada talaga. Yang amay tabun sa mga utaw sinyo na time, magaanap daw man sila ng mga ulama nilan, pagkausipan nilan pantag sang agama Islam. Awgid ito na mga utaw na amang kaapang maanap nilan, mga utaw na way kadag sang agama Islam. Aw sa kwan pa, aw sa prutas pa, sang mangga pa, ilaw pa yung katigam niyan sang agama Islam. Ulaw ang tagyod, alanganin away kanilang katigam sang agama Islam. Kadig sinya dun sang kamusliman. Upod sang sakit adun ng kamusliman sang aberwin ko man sang babawan ng dunya, yaning kaawam sang agamanan. Na ito lagi, sa sang kaawam, way matigam sang sambok na banwa, yung pagkausipan da nila ng pantag sang pag-agaman nila, ito mga utaw na digaw nilang dapat questionon pantag sang agama Islam. At labidadon na grabe da nakahaitik ng social media, o mga utawa doon na mangkatigam gid mag-vlog, mangkatigam gid magkuwan gamit ng cellphone, magtigam gid magpang-reels, maga-istorya da sang adapan ng mga utawa about sang agama Islam, sartaway kanilang insakto na pangadi sang agama Islam, labida sang insakto na akida. Nakadigsan, amay kamatanak da yung mga ulama sang banwa, waday magapayag ng insakto na pag-agama, yani kayong akatamanan ng mga utaw. Yang inangan daw man lang ng mga ulama nilan, itong mga utaw na way kadag sang agama Islam. Ito yung pag-ausipan nilang pantag sang agama Islam na magatubag yani ng mga awam. Magatubag yani ng mga awam sa mga usip nilan. Na adun yung resulta kay mga awam sagaw silan, baka nang insakto yung pangadi nilan o hilaw pa yung pangadi, yung katigam nilang sang agama Islam na faaftaw bi ghairi ilm. Yag atag lang nan silan adun ng patwa. Yag pitwa lang nan sila na adun. Yag atag lang nan sila ng hukum sang agama Islam nang way kanilang sakto nakadagsin yan. Na yung resulta, faballu wa aballu, yatading silan o yakapantading silan ng kadigan paiyadan billah. Yan yung akatamanan, amay kamang katanak na gidyang mga ulamata. Agaw gani si Ibn Hajar rahimahullah, Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah, lawnan, fadalla hadha ala anna dhahab al-ilmi yakunu bi dhahab al-ulama. Yaning hadith lang na nayamalambit na kagayna, dalil gid yani adun na yung pagkatanak, yung pagkawalaw nan, ng pegatawag na katigam sang agama Islam, pinaagilaw nan sang pagkawada uman ng mga ulama. Agaw gani mga lang ng Allah subhanahu wa ta'ala, isa sa mga salafus salih, lang kamagunawa ni Ayyub as-Sikhtiyani rahimahullah, igalaw yan. Yani na salaf lang nan, inni ukhbiru bi mautir rajuli min ahli sunnah fakaanni afqidu ba'da a'ba'i. Aun long nan time na ibalitan ako ng pagkamatay ng sambok na utaw si kinsang ahlus sunnah wal jamaa. Mana long nan ikabalitan long nan ako ng pagkamatay pagkawapat ng sambok na utaw na igasikin sang ahlus sunnah wal jamaa. Sakto yung akida, labida matigam yani na utaw pantag sang agama Islam, fakaanni afqidu ba'da a'da'i, na yasinlaw nan ako ng ikatanakan adun ng kadaygan na parte ng kanakan badan iyadan billah. Tanoy nakapasang ng pagkawafat ng mga ulama. Adun law ni Yahya ibn Ja'far rahimahullah, law nan law qadirtu an azida fi umri Muhammad ibn Ismail ay al-Bukhari min umri la fa'altu fa inna mauti yakunu mauta rajulin wahidin wa mautahu dhahabul ilm. Law ni Yahya ibn Ja'far rahimahullah, kung yagaga ko gidlong nan, kung kaya ko gidlong nan, dugangan pa yang umur, yang edad ni Muhammad ibn Ismail, mana si Imam al-Bukhari, kung long ni Yahya ibn Ja'far, kung makaya ko pagid, dugangan yang umur, yang edad ni Bukhari rahimahullah, pinaagi sang kanaken umur na yamasama, aatag ko da kanan para gid magdugay yan alisan dunya, inangan kulong nan. Kay na nga, sa benabenayang pagkamatay kulong nan na sambok gid na ami, sambok gid na ordinary na Muslim. Bakubon na matigam, long nan, kamagunawa long nan yan ng pagkamatay gid ng sambok na utaw. Nan gid long nan yung pagkamatay ng ordinary na Muslim, singgid ng sambok na utaw yung yamatay. O gid long nan yung pagkamatay ni Bukhari, na sambok na matigam sang agama Islam, labida pagdating sang hadith, kamagkwanlaw na yan pagkatanak o pagkawalaw na yan ng pigatawag na katigam sang agama Islam.
So yan kay mga alang ng Allah subhanahu wa ta'ala. Inna baqa al-ulama'i ni'matun minallahi wa rahmah. Sa benar-benalong nan, yang pagpabilin ng mga ulama adi kanaton nabida sa mga banwata, yang aumpay mga ulama sang kanaton banwa na yaga dakwa kanaton ng insakto na pag-agama, yaga indo kanaton ng insakto na pag-ibadat sang Allahu Ta'ala, labida insakto na akida, upodlaw na niyani sa mga panginluyan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Wadhahabahum musibatun tusibul arda wa ahlaha. Aw yung pagkatanak lang nan nilan, dakwalaw nan nabatalo sang babawan ng dunya aw sa mga utaw na yagaya sang babawat ng dunya. Agaw sa mga ala ng Allah subhanahu wa ta'ala, kita na mga Muslim, parihalan tayang mga ulama natin, samtang iyan pasilan. Iosakwan pa, yaning sulitin natin, yang mga panahon na iyan pasilan, sang kanatin mayo pamanag, aw matigam sang kanatin banwa sulitin tayang pagpangusip kanilan, yang pagpangguro kanilan, yang pagpangayo ng mga tuwada kanilan, mga advice nilan, aw yang pagsunod ng kanilan mga induan. Kay di sang di yani ng mga utaw, mamang katanak yani silan gaw sa sulitin ta, yang mga higayon na iyan pa yang kanatin mayo mga ulama, nawapa silan akamangan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Samtang yan pa yang kanatin mayo mga ulama, paningkamutan ta na makaipon kita ng katigam na iyan kanilang pinaagis ang pagpangadi kanilang bago silang bawiin kanatin ng Allah subhanahu wa ta'ala. Agaw sa magdua kita sang Allah subhanahu wa ta'ala na parihalon, protektanan yang kanatin mayo mga ulama ng Ahlus Sunnah wal Jamaa, mga ulama ng Salafiyah. Iduata sa Allah subhanahu wa ta'ala na atagan sila na madjaw na panlawas. Atagan sila ng Allah ta'ala ng rizki na halal. Atagan sila ng Allah subhanahu wa ta'ala madjaw na kabuhi. Pangintas ang Allah ta'ala, pakawat na sila sa mga mangkat. Pakawat na sila sa mga batalo na mamakabinasa kanilan o sa pagdaawan nilan. Pagduata sa Allah subhanahu wa ta'ala na atagan na ng tawfiq o success yang da'wa ng mga ulama sang kanaton mayo banwa. Pagduatos sang Allah subhanahu wa ta'ala na tsakapan na niya mga ulama na iyan paadun ka natin, o pagduatos sang Allah subhanahu wa ta'ala na kauyan na Allah ta'ala itong mga ulamata na yamang kaunada, yamang kawafat da, o barasan sila ng Allah ta'ala sang lugat nilan para sa agama na yani supaya makasampay ka natin yang insakto na pag-agama kanan na Allah subhanahu wa ta'ala. So asidi dagid taman mga ala ng Allah ta'ala, barasan kita kamunan, gaw on nya makamang ta na tagbis na induan, sikin sang kanatan mayo agama. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.